chưa thấy là dòng má ở đây thì nó lên cái đầu vườn Presenting to us the farming song Hah Moa Hah Moa is a farming song sung by the konyak tribe of paddy cultivation and clearing of weeds in the June fields by the young and old alike with full of enthusiasm and delight. Only more madagale. Yeah, only more madagale. Sa tumambay Lokosobo hatawa Tobu unit Kohima sekolah Konang Tobu unit Kohima sekolah Konang sa hatalan soyang pay manokla aboy unit tuman tanda paylak chinesa da China tanam sa Tobu unit Kohima lana yung may hibak chun na mandukiya to mo be kunna no to ge chun
Sa Tobu Unit Kohima, ano sa Loklak Chinesa, Aboy Unit Kohima, Umande Hotel ko na Bakbana. views kayo, Timber. Ay, ito niya, ayan. Sana. Magkaya, wala lang.